Rydym am glywed eich barn chi ar ddeddfau newydd I Gymru, fydd yn cefnogi'r diogeliadau am ddiffyn rhyddid newydd, neu'r LPS. Bydd yr LPS yn diogelu hawliau pobl sydd heb y galluedd meddyliol I gytuno i'w gofal, eu cymorth neu eu triniaeth, a'r unig ffordd o'i cadw nhw'n ddiogel yw I gyfyngu ar eu rhyddid. Mae tri math o asesiad o dan yr LPS. Asesiad I weld all rhywun wneud eu holl benderfyniadau eu hun. Asesiad meddygol I weld a oes gan rhywun broblem iechyd meddwl, awtistiaeth, dementia neu anabledd dysgu. Ac asesiad I sicrhau fod unrhyw gynlluniau I gyfyngu ar rhyddid rhywun yn angenrheidiol. Rydym am I bobl gael cadw cymaint o'i rhyddid a phosib. Gall meddygon a seicolegwyr gynnal asesiadau meddygol I weld a oes gan rhywun broblem iechyd meddwl, awtistiaeth, dementia neu anabledd dysgu. Gall meddygon, nyrsys, therapyddion galwedigaethol, gweithwyr cymdeithasol, seicolegwyr a therapyddion iaith a lleferydd gynnal y ddau asesiad arall. Ni all unrhyw un sydd wedi ei gysylltu â chartref gofal wneud gwiriadau cyn awdurdodi. Mae Llywodraeth Cymru am glywed eich barn chi am y rheoliadau ar gyfer yr LPS a'n cynlluniau ar gyfer yr asesiadau.